Aduh, cepat hujan-hujan, cepat Pak, buka pintu Pak. Aduh, hujan-hujan nih, mendadak hujan aja nih. Aduh, Adek, cepat Dek, Abang, cepat tutup jendelanya, nanti air masuk ke dalam. Aduh, jemuran di luar lagi. Aduh, cepat-cepat beres-beres sebelum semuanya basah. Aduh, Pak, cepat Pak, jemurannya Pak, diangkat Pak. Nah, saatnya nih kita ganti baju nih, mandi dulu, ganti baju, lalu kita tidur. Ayo teman-teman, bantu like, subscribe ya. Ya kalau yang ada yang mau mobil seperti ini, bagus kan mobil kami. Yuk, mandi dulu. Ayo dek, siap-siap untuk tidur dek. Enaknya. Aduh, susah tidur nih. Ah.